İlk defa göz göze geldiğimiz anı hatırlıyor musun? Kaçamak bir buluşmasıydı bu gözlerimizin. Seni istiyordum, biliyordun. Bakışların duygulu, anlayışlıydı. Özlemliydi zaman zaman. Bakışların bir şarkı söylüyordu, hiç bilmediğim. Seni dinliyordum, bakışlarını dinliyordum. Dağ başında apansız karşıma çıkan bir pınardı sanki gözlerin. Eğilip su içmek istiyordum kirpiklerinin arasından. İçimde yaktığın ateşi söndürmek istiyordum. Ama o ateş gitgide büyüdü işte. Şimdi biraz da sen yan artık. Benim yanacak yerim kalmadı. Artık her şey boştu, yalandı. Kirli bir çamaşırdı üzerimde yaşamak. Umutlarımı yitirmiştim. Arayıp bulacak gücüm kalmamıştı. Öylesine yorgundum, bitkindim. Ellerimi sevmiyordum. Gözlerim utanç veriyordu gözlerime. Damarlarımdaki kan rahatsız ediyordu beni. Ölmek, gitgide bir umut haline geliyordu içimde. Büyüyor, büyüyordu. Boşlukta bir tel gerilmeye başladı. Gerildi, gerildi. Sonra kan rengi bir karanlığa düştüm. Duvarlar kırmızıydı. Yerler, masalar, sokaklar, insanlar hep kırmızıydı. Ama karanlıktı yine. Korkunç bir karanlıktı. O gün ilk defa seni gördüm. Düşün, sen dünyaya geleli beri kaç yıl geçmiş aradan. Düşün, ne kadar çok özlemiştim seni. Öyleyse hiç gitme, ne olur. Vereceğin her kedere razıyım. Acıların en büyüğünü sen tattır bana. Zehirlerin en şiddetlisini senin elinden içeyim. Ama gitme ne olur. Kırmızı sisler içindeydim. Dört yanım denizdi, kıpkızıl. Sonra rengi değişti çevremin. Bulutlar dağılmaya başladı. İlk gün ışığı merhaba dedi pencereden. Yeşil yapraklar el salladı. Bir adam uzun uzun öksürdü. İlk ellerimi buldum vücudumda. Derken ayaklarımı, gözlerimi, dudaklarımı, saçlarımı buldum. Ve seni düşündüm. İşte o zaman yaşadığımı anladım. Utandım. Dudaklarım kurumuştu. İçim yanıyordu. Suya hasret, kurumuş bir ot gibiydim. Yağmur olup yağdın üstüme. Yeşerdim, filizlendim. Sonra güneş oldun, hayat verdin bana. Koku verdin, renk verdin. Şimdi bırakıp gidersen bir daha ve son defa yine kuruyacağım. Dağılıp toz olacağım, anlıyor musun? Çünkü senden sonra kimse gelmeyecek, biliyorum. Kimseler çalmayacak kapımı. Gidersen beni bana mahkum edeceksin. Keşke ölsem diyeceğim o zaman. Keşke ölsem. Ölmedim işte. Ölemedim. Demek ki yaşamam gerekliydi. Bir gizli kuvvet olmalı bizi yaşatan. Yaşamakla ölmek arasındaki maceramızı düzenleyen, çaresizliğimizi her yerde yüzümüze tokat gibi indiren bir büyük kuvvet olmalı. Şimdi seni daha çok seviyorum. Meğer ölüm senin kadar güzel değilmiş. Şimdi güzelliğin daha yakıcı, daha alımlı. Bütün nedenler senin için yaşamayı gerektiriyor şimdi. İnanamıyorum. Sen var mısın? İnanamıyorum bir türlü. Tuttuğum ellerin mi? Öptüğüm dudakların mı? Kim bilir, belki de yoksun. Ben bir rüya görüyorum. Biraz sonra uyanacağım. Her şey ansızın silinecek. Ne saçların kalacak ortalıkta, ne gözlerin. Yine kahredici yalnızlığıma döneceğim. Biraz daha yıkılmış, biraz daha sensiz. Nasıldım, nasıldım o gece, o gün bilemezsin. Eski taş binalar üstüme yıkılıyordu. Başımda parçalanıyordu vitrinlerin camları. Her taşıt beni ezip geçiyordu yanımdan. İnsanlar alnımda yürüyordu çamurlu pis ayaklarıyla. Rüzgar gırtlağıma yapışmış bir el gibiydi. Kitaplar, dergiler, gazeteler gördüm boyalı dükkanlarda. Hepsi ölmek diyordu. Yalnız ölümdü gördüğüm kaldırımlarda. Şimdi sendeyim, seninleyim, seni yaşıyorum. Beni bana bırakma. Senden bir parçayım artık. Belki de baştan başa sen oldum, farkında değilsin. Beni bana bırakma. Sen olduğun için mutluyum.
sen olduğum için de. İstersen ben olma, hiç benim olma. Ama bırakma beni ne olur. Beni bana bırakma. Artık her şey boştu. Beni bana bırakma. Arayıp bulacak gücüm kalmamıştı. Beni